Noswaith dda a chroeso I Sgorio. Digon o gyffro uwch gyngrau'r Cymru ar y ffordd I chi ac I ni'n dechrau'r cyfan gyda'r frwydr rhwng y Seintiau Newydd a Penybont wrth I gewri croesoswallt a neili I guro'r gleision am y trydydd tro'r tymor hwn. Dyw perfformiadau Carfan Rhys Griffiths heb fod yn wych yn ddiweddar, gyda'r clwb yn ennill dim ond 1 o'i 7 gêm ddiwethaf. Roedd Carrison yn awyddus I fanteisio ar hynny, wrth i'r Seintiau agosau at eu 5ed pencampwriaeth yn olynol. Be oedd yn cael ei thara mewn teg at. Arbediad campus o ergyd Jordan Williams. Gwaith da gan Jeffries lawr y chwith i'w fwydo fo. Jordan Williams, mae o fatha tarw. A mae'n tarw'r bel, mae'n fatha rhyw piston. Tot. Holden. Jeffries tu allan. Ydy am fynd I hi neu bwydo. A mae'r golwr yn anlwcus am arbediad ar y llinell. Ond yn y diwedd, mae Jordan Williams yn i'r rhwydo. Hi nath Penybont bopeth posib i'w chadw allan. Ond Jordan Williams am yr eildro ar hugen y tymor yma'n sgorio. Un arbediad, wedyn y bloc, mae hwnna'n special dydi. A ti'n meddwl, diwrnod Penybont di hon? Na, mae prif sgoriwr yna, llathan I ffwr yn deud, diolch yn fawr iawn am hon, na I byth sgorio gol sydd yn fwy hawdd. Ydy o'n gymaint o le o gadarnle'r Seintiau gyda arfer bod? Eich ddim cweit, oherwydd o blaen o gen ti'm chance, o ddim mor syml o hynna. Dyna'n pwynt dod oddi ar y bus, jyst rhowch y gêm iddyn nhw. Oherwydd oedden nhw gymaint gwell o safbwynt y pêl droed. Gwni weld beth ddigwyddodd yma. Williams am gyffyriad. Holden! Am gol. O'r chwith i'r dde, i'r canol, i'r gol, y Seintiau 2, Penybont dim. Dan Williams, mae o mor dda yn dechnegol, mae jyst yn cael y cyffyrddiad falle a reit I lwybr Holden. A wedyn ar I droed wana, y droed dde, mae jyst yn penderfynu troed drwyddi, pŵer. Williams. Brobl. Llanelli, Gwiro, gol! Anlwcus eithriadol. 2 fraich yn yr awyr gan Ryan Brobl. Fel mae'r bas yn cael ei chwarae at Brobl, o'n i'n gweld Gwynab Baker, oedd o'n gwybod. I ben lawr yn meddwl, no, achos mae o wedi chwarae fo'r dyn yna ers blynyddoedd ac yn gwybod, mae hwn yn beryg bywyd, gol arall iddo fo, am chwaraewr. Brobl. Williams yn aros yn y canol. Jeffries sy'n dod. Mae'n mynd I ddod iddo fe eto. Cyfle I danio! Arbed yn ardderchog gan Armstrong. Ardderchog. Chdi ddudodd I Nick, mae'r arbediad yn un briliant. Oherwydd mae hon yn ergyd a hanner. Brobl I gymryd y gig gornel, yn cael ei gweithio'n hyfryd! Bobl bach. A Holden yn ei gwneud 1 beder. Ia, mae'n glyfar. Mae symudiad Dan Williams, dwi'n meddwl, postyn agosa sy'n agor y lle I fyny, ond dal I fod. Sbiar y dynion, does y neb yn camu allan o'r cwrt 6. Mae o'n glyfar, maen nhw wedi gweithio ar hon, maen nhw'n ymwybodol o lle fydd y bylchan y cwrt Cosby. Diolch moch am y symudiad, fydd Rhys Griffiths yn gwybod, mae hynna di digwydd rhy hawdd. Barton, y chwaraewr newydd, at Wilson. Un oedd sawl eilydd. Sbiwch ar y lle! Mae yna hat-trick fan hyn! Rory Holden yn sgorio I 3edd gol o'r prynhawn. Sut mae Rory Holden yn y fath yna o le yn y cwrt Cosby, sgen I ddim syniad. So, methu'r coelio'r peth. Mewn gêm lle mae di chwarae'n gefnwr chwith am gyfnod, hat-trick. Da iawn fo. Williams eto. Mae o wedi bod mor brysur. Mae'n bas dda, Bala cael ei rhoi mewn i'r hwyd, ond edrych tuag at y llyman, mae Wilson di wedi'r hwydo, mae'n chweched a mae yn cyfri, oedd wedi amseru'r rediad yn berffaith. Ia, dyma'r embaras rwan de, ti'n gwybod, maen nhw gyd yn sbio ar ei gilydd, a maen nhw gyd yn codi breichiau, ond doedd o ddim yn camsefyll. Mae'n amseru'n gret, mae jyst llawer rhy hawdd. Adrian Tislevich ydy'r chwaraewr diweddarau ymuno â Caernarfon o'r Seintiau Newydd ac roedd y cofis ar daith I gau y castell I geisio dod ar hediad rhagorol Quay Connah o 15 gêm gyngred heb golli I ben. Da gan Declan Poole yn rhyddhau Caernarfon mewn o oer cwrt Cosby. Dyn ni'n ôl I Declan Poole. Unwaith eto, Harrison oedd yno. Oedd Declan Poole yn gafal iawn ar hwnna. Yn cyd chwarae da rhwng West a Poole. Unwaith eto lawr o dde.
Colwyn allan i Declan Pool. Hughes ochr dde tro yma. Eisiau dibio i Phil Mooney, ein grwysio da mewn. A Connor Roberts gorau deli fo hwnna. Bron iawn i hwnna, ei dwyllo gan Rhys Hughes. Sherif mewn i Callum West, wedi droi, ond Edwards sy'n cyrraedd yna gynta. Wrth o'r dacl gan Chisovic, a be fi lliw y cerdyn. Mae'n di boced. Yn ei grys am Melin, lliw y cerdyn yna. Mi o'na'n dacl reit ffyrnig gan Chisovic, ffyrnig iawn gan yr ysgellwr. Hughes. West. Eisiau ymdibio i Mooney. O'r cic o smotin o'na yn di mai. Iwan Lewis. Nath efo West i'r Cwrt Cosby. A'i coesa'n clymu. Na dim amheuaeth bod hwnna'n gic o'r smotin gan y dyfarnwr Thomas Owen. Hughes yn erbyn Connor Roberts. Dwi'n methu llawar. A dwi'n methu hwnna chwaith. I gornel isa rhwyd, Roberts yn mynd un ffordd. A Hughes yn pasio'r bêl yn hawdd y ffordd arall. Trydydd gol ar 10 i brif sgoriwr Connah y tymor yma. Morgan Owen derbyn i nôl, groesiad teg at Smith, Mendes ar cyfla. Cook yn clirio, yn bell iawn, Chisovic. Codi fyny teg at y post un pell erbyn, allan gan Nash. O'r bell a Lewis ar ergyd! O, arbediad o dido gan Kit Margetson. Mi ath hwnna drwy glwstwr ochr ewyr a mi welodd hi ar y funud ola. Hughes derbyn i gan Edwards, digon o le i frasgamu mlaen, lledu'r chwarae i Abdi Sherif, dan bwysau gan Morgan Owen. Ar ei droed chwith, Nwrwan ar ei droed de. Yr ergyd, arbediad gan Connor Roberts. Callum West methu manteisio gwaith da gan Dom Smith. Oedd hi'n daclu mewn, oedd hi'n amseru hwnna'n Cwrt Cosby. Mae Woodcock cael ei ryddhau to Kevin ar ergyd. Sydd at Connor Roberts wedi gollwng i Woodcock rownd y golwr na. Dio ddim, Roberts yn gwneud digon. Dwi'n gofyn am gam sefyll ergyd gynnar. Sydd i frest Connor Roberts. Lamodd hi yn ôl i lwybr Woodcock, ond nath Roberts digon wedyn. Rhys Hughes gyda Woodcock i'r chwith. Wel, yn darganfod Woodcock. Eisiau'n dify Morgan Owen, torri mewn ar ei droed der. Ergyd ar gwiriad. Allan gan Connor Roberts. 5 munud cael ei chwanegu, da ni yn yr eiliadau cynnar o'r 5 munud na rwan. At Jones ar gic gornel. Tag at y post un pell awn a gic o'r smotin i Caernarfon. Adam Davies cael ei lusgo i'r llawr. Wrth o fynd am y bêl. Jason Oswell, yr eilydd, ysgol i'r llawr. Bradley, heibio i Margetson, mi ddoth o'n agos y golwr. A mae'r cofis i dod yn gyfartal. Iath Margetson y ffordd cywir, meth i weld ethi o dan fo. Ond Sean Bradley, digon o bwyr yn y gic o'r smotin. Great advert for the league, I thought. It was a good game. I thought it was really competitive. I think we looked really sharp, really fit. I think we were getting into our final third. We got our wing backs into the box 6 or 7 times. And yeah, I thought we were really good. And ultimately we've conceded a last minute equaliser. But like I've said, 16 games unbeaten, I couldn't be prouder of my players. Pwynt yn unig oedd yn gwahanu'r Bari Abai Colwyn ar ddechrau'r penwythnos ac roedd na elfen o deja vu ar Barc Jenner gydag Andy Legg yn dychwelyd i'r yslys i reoli'r dreigia yn union fel y gwnaeth ar gyfer ail ran y tymor diwethaf. George Hughes dros y bêl i Fai Colwyn. Digon o symudiadau yn y Cwrt Cosby. Y bêl i'r canol ar ôl beniad, ond y Bari yn y diwedd yn clirio. Ond nôl gan Cyril, chydig o ansicrwydd. Bêl yn rhedeg yn glir ar ergyd. A mae yna arbediad da gan George Radcliffe. Cyfle cynta'r gêm yn syrthio i Aaron Edwards. Ceston Davies mewn at Hulbert. Hulbert yn troi ar ergyd isel. Cael ei harbed gan Alex Brown. Bari yn cymlethu pethau mewn y Cwrt Cosby
Ildio'r meddiant lywer i'r rwydd y camgymeriad. Robles yn croesi, a'r peniad ychydig heibio'r postyn gan Jordan Davies. Cyfle gorau'r gêm hyd yn hyn. 2 munud ar 10 wedi chwarae. Peniad Jordan Davies, ychydig heibio'r postyn a hi. Owen yn dod amdani, bydd e'n gyflymach na Cyril, a mae Owen yn glir. Owen yn ergydio, mae'n arbediad da gan Alex Brown. Y gorau ni wedi gweld o'r Bari yn yr 20 munud cynta, a Ieuan Owen, y prif sgoriwr, yn creu y trafferthion i Fai Colwyn. Barton, pas dda at Hulbert, lle o flan Hulbert. Wedi amgylchynu gamddiffynwyr Fai Colwyn, mae'n ei gwneud yn wych i dynnu'r bêl nôl! O, mae ychydig heibio'r postyn. Cyfle cynnar yn yr ail hanner i Matty Hill i daflu'r bêl yn hir mewn a hi. A'r peniad! Y rhwydd a Nathan Pete sydd wedi sgorio am ddiffyn y Bari yn ysgeilus. A Nathan Pete yn cael cyfeirio'r bêl heibio i George Radcliffe. We did feel really deflated from last week because, again, we didn't believe it was, a 4-1 defeat, and obviously not going through to the next round is really disappointing in the Welsh Cup. But we had to quickly wipe the slate clean on Tuesday when we trained, and the lads were brilliant the way they applied themselves, and they've got the rewards coming down South Wales here today. Y Seintiau'n ymestyn eu mantais ar y brig i 10 pwynt a 10 pwynt arall yn gwahanu Connah a Penybont yn y ras am yr ail safle gyda'r nomadiaid yn mwynhau eu rhediad gorau erioed yn y cyngrair gydag 16 gêm heb golli. At y 6 isaf ewn ni nesaf, a dim ond pwynt oedd yn gwahanu Hwlffordd a Llansawel yn y frwydr i orffen yn y 7fed safle. Roedd Llansawel wedi ennill 2 gêm yn olynol am y tro cyntaf eriod yn yr uwch gyngrair, gydag un o'r buddugoliaethau rheini yn dod oddi cartref yn erbyn yr adar gleision. Mae bell i fyny'r cae, Jack Fanning, dan bwyso fan hyn, gan Ben Armon. Armon yn cael lawr Will Fuller. Gafodd y gyffyrddiad ar honna, dwi'n meddwl. Fuller yn llwyddo glirio. Ac mae Rhys Abrasesi'n mynd am ergyd. Yn cael ei ddal gan Mitchell Bates. Mae honna'n gerdyn melyn. Blair gan Bates. Mitchell Bates. At Alex Gammond. Chydig bach o le gan capten Llansawel, ond ôl am y canol mae'n mynd. Chydig bach yn fler yma na bron yn cyflwyno'r meddiant i Ben Armon. Jack Fanning dan bwysa, Armon di cipio'r bêl oddi arno fo. Corey Shepherd i Dan Hawkins. A Hawkins i'r gornel. Hwlffordd yn manteisio ar gamgymeriad Llansawel yn yr amddiffyn. A Hawkins sy'n gorffen y symudiad. Dim ond i drydedd gol gyngrair o'r tymor yma. Rio Dyer, yr eilydd, yn cael ei gyffyrddiad cyntaf ar y bêl, ond yn colli'r meddiant yng nghanol cae. Corey Herford mlaen. Ben Armon ddim yn camsefyll. Ac yna sgwario'r bêl i Dan Hawkins sy'n taro'r trawst. O, dyna i chi gyfle i Hwlffordd. Chwarae da gan Ben Armon unwaith eto. Yn ffigio ac yna yn chwarae'r bas anhunanol i lwybr Hawkins. Oedd methu cadw ei ergyd i lawr. Ricky Watts ar tafliad. Nôl gan Armon at Dan Hawkins. Hawkins ar croesiad yn chwilio am Corey Shepherd, ergyd Shepherd! Ar draws wyneb y gol. Cal McCarthy sy'n clirio i ganol cae, lle oedd Mitchell Bates. Pasio slick yma na, mae'n cyrraedd Bates, Corey Herford! O, sydio heb sgorio yma na. Y bêl yn cyrraedd yr eilydd. Mewn digonedd o le ar ochr chwith y cwrt Cosby. Ond Herford yn tynnu'r bêl, heibio'r postyn agosa. Hwlffordd di cymryd y gic gornel yn fyr, maen nhw'n trio cadw'r bêl. Yn y gornel na, maen nhw wedi cael tafliad allan ohoni. O cyn i'r tafliad cael ei gymryd y fan hyn, mae'n edrych fel bod Mitchell Bates di cael ei anfon o'r cae. Wedi cael cerdyn melyn arall gan y dyfarnwr Ryan Kenny. Mae rhaid bod wedi deud rhywbeth yma hyn. Blair gan Fuller unwaith eto yma na.
Wedi ildio'r meddiant. Greg Walters i Owain Jones. Owain Jones nôl i Walters. Benhamen ar y postyn bella. Ail i Hwlffordd, a dyna ni. Mae'r ymwelwyr di sicrhau'r driftpwynt. Reit ar ddiwedd y gêm. Will Fuller y golwr yn ildio'r meddiant yn rhad. Mae'r symudiad yna yn disgyn i Amen yn y diwedd. Met Caerdydd oedd yn dechrau'r penwythnos ar frig yr hanner eisaf, tra bod i gwrthwynebwyr y Bala'n eistedd yn safleoedd y cwmp. Ond gyda dim ond 5 pwynt yn gwahanu'r ddau glwb a'r myfyrwyr heb ennill mewn 6 gêm, roedd hwn yn gyfle da i'r Bala godi o'r gwaelodion. Elliot Evans, mae Sam Jones yn mynd ar i rediad. Sam Jones gosod i Ryan Reynolds! O, arbediad! A mae'r arbediad gan Joel Torres yn ôl a Jasper Payne. O, Ryan Reynolds. Feddylia fod i canfod cefn y rwyd. Cyfle gorau'r ymwelwyr hyd yma. Hall. Mae Mendes yn ôl at Louis Hall. Hall. Billington yn le fan hyn am y croesiad! A Ferguson! Cameron Ferguson! Y croesiad yn cael ei chwipio i mewn gan Sam Billington a'r cawr Cameron Ferguson. Taflu di hun at y bêl. Iwan Griffiths. Cliriad anferthol at Jasper Payne. Payne at Elliot Evans, at Ryan Reynolds, Reynolds at Ffwmpa Mwandwy yn anwesu'r croesiad at yr ochr bella! O, mae hwnna di mynd i mewn ar ei hunion! Ffwmpa Mwandwy! Wel, yn sicr, doedd o ddim yn bwriadu gwneud hynna. 12 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Croesiad oedd hwnna, a fo oedd y cyntaf i gydnabod hynny, dwi'n siŵr. Samuels, bêl hir i gyfeiriad Connor Evans i lawr, Ferguson, at Mendes! O, cyfle clir i'r Bala, yn disgyn i Lasana Mendes. Wel, oedd o'n gwiro am yn ôl, mi oedd o'n rhaid o gymryd yn ergyd yn sydyn yn doedd dros y traws da hi. Now, be honest with me, Ffwmpa Mwandwy, did you mean it? If I'm being honest, I was just putting it in an area, back post. But it just couldn't get any more back post than that, could it? So I'll take it. Listen, I'll take it. Goal's a goal. And listen, to get a point for the team as well, especially to get our first point since the split, yeah, I'll 100% take it, yeah. Roedd ymysodwr y Flint, Elliot Reeves, wedi sgorio 2 hat-trick yn erbyn Llanelli yn rhan gynta'r tymor. A fyddai Seren y Sidanwyr yn gallu gwneud hi'n hat-trick o hat-tricks dydd Sadwrn. Yw'r wedi ymgasglu wrth ysmotyn gwyn. Cyfeiriad yna ath y croesiad. Jack Thorne. Codi'r bel yn ôl ar draws. Bel allan o bell a Phillips. Phillips yn tanio! Ac arbediad da gan Alex Pennock. Oedd hi'n ergyd lan gan Rhif 7 y Flint. Ac oedd hi ar ei ffordd tuag at Gonol Isa Rwyd. Abadaki. Bas dreiddiol yn canfod Reeves! Ac Elliot Reeves fodfeddi o sgorio yn erbyn Llanelli am y 7th tro o'r tymor hwn. Thorne at Ben Wyn ar ochr y cwrt Cosby. Yn disgyn i Reeves! Os na ail gyfle nag oes. Arbediad gwych yn y lle cynta gan Alex Pennock. Ac yna'r dacl yn cael ei amseru'n berffaith i rwystro yr ail gyfle. Stevenson at Caernarfon efo'r croesiad! Ac Elliot Reeves, pwy arall oedd yno i benio'r ymwelwyr ar y blaen. Reeves yn canfod yr hwyd am y 3edd gêm o'r bron yn erbyn Llanelli. Brad Gibbins. Tristan Jenkins yn troi! A Jack Flint efo'r arbediad. O fe'n ath o'n wych, golwr yr ymwelwyr. Ôl beniad Cronin. Yn disgyn i Elliot Reeves. Reeves! Yr ymdrech yn cael ei hwystro. Bel disgyn i Caernarfon! Ac arbediad da gan Alex Pennock.
efo'i droed chwith. Caernarfon, efo'r gig gornel. Yna gwiriad, yn mynd ar bel allan. Ac yn y pen draw, ar ôl yr apelio, Mr McCain sy'n dyfarnwr yn cytuno bo na lawio, a mae'n gic o'r smotyn. Darren Stevenson sy'n paratoi gymryd y gic. A'r gŵr o Jamaica yn sgorio am y drydedd gêm yn olynol. 19 munud wedi mynd yn yr ail hanner. Llanelli dim y Flint 2. Morgan Evans. Asti mewn at Lloyd. Parsons! Yn ergyd isel. Mae di ar y targed. Jack Flint I lawr yn sydyn. I'w chwith I wneud yr emediad. Hwlffordd sy'n saethu I frig y 6 isaf, mae'n parhau'n hynod agos gyda mond 3 pwynt yn gwahanu Hwlffordd, y Met, Llansawel a'r Flint. Y sidanwyr sy'n llwyddo I agor bwlch rhyngddyn nhw a safleoedd y cwmp. At y rownd 8 ola Cwpan Cymru, y menywod nesa ac roedd y deiliaid Caerdydd ar y blaen wedi dim ond 3 munud yn erbyn y seintiau gyda Ffion Price, nid am y tro cyntaf ni gyrfa yn rhwydo'n syth o gic gornel. Dros awr y ddiweddarach ac roedd hi'n hen bryd i'r adargleision ymestyn y sgôr, cic gornel arall gan Ffion Price yn galluogi Niamh Jenkins I rwydo. Ar ôl codi'r cwpan am 4 blynedd yn olynol, roedden nhw'n saff yn yr het ar gyfer y rownd gynderfynol yn dilyn y drydedd gan Laura Cyrnoc. Roedd Wrexham yn Llanelli I gyrraedd y rownd gynderfynol am y trydydd tro yn olynol, ac roedd hi'n ddechreuad addawol yn erbyn Caerfyrddin wrth I Fay Knox roi'r ymwelwyr ar y blaen wedi llai na chwarter awr. 20 munud yn ddiweddarach ac roedd Wrexham wedi dyblu I mantais wrth I Katie Barker osod y bêl dros ben y golgeidwad Ffion Ashman. Eva Suckley gipiodd y drydydd ychydig cyn hanner amser, cyn mynd ymlaen I daro'r bedwaredd yn yr ail hanner. Ac I rwbio halen yn y briw, fe rwydodd Fay Knox yn yr amser ychwanegol I sgorio 5 gôl yn y gystadleuaeth a selio'r fuddugoliaeth o 5 gôl I 0. Fe ddaeth yr enwa allan o'r het ar gyfer y rownd gynderfynol ar heno ychydig oriau nôl, ac mewn gêm sy'n tynnu dŵr i'r dannedd, bydd Wrexham yn wynebu Caerdydd, sef y tîm yn athgwrdd yn y 2 rownd derfynol ddiwethaf. Bydd Abertawe yn ceisio cyrraedd y ffeinal am y tro cyntaf ers 2018 yn erbyn Cwm Brân Celtaidd neu Llansawel. Daeth yr enwa allan o'r het i'r dynion hefyd, a bydd y rhyl o gyngrair y gogledd yn herio'r ffefrynnau Caernarfon, sy'n ceisio cyrraedd y rownd derfynol am y tro cyntaf erioed. Bydd Bangor yn Llanelli I fod y tîm cyntaf erioed o'r drydedd haen I gyrraedd y ffeinal yn erbyn y Flint. Y gemau i'w chwarae ar gaeaf niwtral ar benwythnos y 7 o Fawr. Dyna ni, dyna'r cyfan am heno, ond cofiwch am ein gêm fyw ni penwythnos nesaf. Penybont fydd yn hawlio'r sylw unwaith eto wrth iddyn nhw groesawu Quay Connah. Y cyfan yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar am 12:12. Ac fe fyddwn ni nôl fel arfer nos lun gyda holl uchafbwyntiau'r penwythnos, ond tan hynny, nos da.